Tahun 1972, sebuah kapal bernama Mary Celeste ditemukan mengapung di tengah Samudra Atlantik. Kapalnya utuh, layar terbuka, makanan masih terhidang, tapi seluruh awak hilang tanpa jejak. Tidak ada tanda perkelahian, tidak ada kerusakan, tidak ada mayday. Semua barang pribadi masih rapi, bahkan barang berharga tidak disentuh. Seolah satu kru kapal menghilang dalam sekejap. Sampai sekarang, hilangnya awak Mary Celeste masih misteri laut paling membingungkan di dunia.